Korente mwibidi chapter wa 10. Meme po njine bwa kujulumbulwila mpinjeo ajiba ng'ambane njini bowa panji munka chimwe kadi panji kule njinu bele ne jikima bumu di Kristo ne moyo mulenga wabu pole njinu sengelele ne kanumbi kiri bwa mema kuleje dikima panji munka chimwe bwalu chena nchina bantu badi banjana bambane ujuke ba anu byapanu bushu tujya mu bantu karikatwena balwangana ne byamvita bya bantu byamvita bituri tulwangana na kabyena bya bantu byapanu kadi bidi byamvita bikole bituri bapete kudimbirya mukuru bituri mwakubutulana nsubo yivobu bakoleshe ne bimana turi tuvingutulana meji adishima turi tubumbulana gitambisha jonsu jirijikila njila wakumanya mvirya mukuru turi twele meji onsu munka wayitabe Kristo nene bamane kuitaba Kristo mwene monsu netukala nene pabwipi bwa kunyoka bantomboji bonsu nujilutangile nanga bijibu mweneka kumesi nankupadi muntu wele meji ne nji wa Kristo amanyene tetukabidi tudi ba Kristo mujeyeye amu chena ne bwa kufobun na sheme mudi tambiche kakesi bwa bunfumu buvumfumu mutu peshe bunfumu njina amu bwa kunu tumakumpala mutisomo kimbo kunu butulana buto chena muso kumweneka bumuntu uruke bakuni kwatisha bowa ne mikanda yanyu bwalu badi bambane mu mikanda ya Polo mudi myako mikole ilitapa kumachi kadipadiye munkachi mwetu ujubukantu kapatu wakule bikwate neluse muntu uri wambana amanyene bumudi mikanda yanyi inutape kumachi memo mwikale kule kemwanu tapaka bidi myako yanyi kumachi pato amonangana nenu mpala ne mpala bushu wakatwene dikima jakuditeka mu mulongo umwe nansha jakudifwanyikisha nebo mobadi bajipalumu kayabo badi bantu batatakane badi bajenzela chipimu chakudipimanachi bajilumbuluisha bobu nkayabo kadi twetu katwene base kuditambisha tupita mikani vilya mukulu vumwanishe bwatulongeshe lumulo disanka kwenu apo kebinji mwakuditambishila butwetu katwibafike kwenu ako tuvo mwakupita mikani kajinidi munda mwamikalu idembire mukulu mutufungile bwalu tubafike kwenu ako banumanishe lumu lwa disanka lwa Kristo nanku katwene tusambuka mika katwene tuditemba bwa midimu ivu bakwabo bakwate kadi tuli batekemenene ditebe jenu ne dikole bwatumone mwakukwate mudimu pite bunene munkachi mwene kati tupite mikalu ivu mbire mukulu mutufungile ditebe jenu dimana kukola netumone mwakutancisha lumu lwa disanka mu matunga akupita kwenu ako katui tuditemba bwa mudimu uvo bakwabo bakwate mwaba mukwabo kemburi mukanda wachijila wambane udi muso kuditemba aditembe bwa bidi mfumu mwenze bwalu muntu uri ujanyisha kene ne mushinga nansha kadi amudi mfumu mwanyishe